lub vaj no rov qab tuaj li lub tus kwj deg no dua na. Ob hnub no dej qhuav tas ces muab ntsev li na. Peb nqa lub yawm tom tsev tuaj yawm mas ub. Peb nqa lub yawm tuaj yawm pab me li. Peb, ua cov nyuam ntses ntau tiag li os. Miv nqa nyuam yawm yawm tuaj yawm peb noj. Peb coj peb ua noj pab, peb nqa yawm yawm nyob saum es niam no lub qhov rooj qhib mus tom hoob nab, hoob da dej na. Ua, nyuam ntses ntau tiag li os nuav. Dej qhuav tag os. Ntau tiag li os. Nyuam pas dej no ntes kom tau a. Coob tiag tiag na. Coob tiag tiag li os. Tau pab me nyuam yaus no lawm ntawd los lawv tsis los mus tsev os. Twb koj laib tug twg? Koj saib ub muaj qw tib si os. Koj tus nyuam ntses ha, thaij kom zoo tso. Thaij kom zoo nyob twg kuv mam thaij xwb. Yog muab ntim cia ces koj poog puab tas lawm na. Koj li, koj lub yawm yawm tuaj yawm os. Me npaub koj thaij koj no, pom laib na me npaub. Tso, tso twj ywm zoo, tso twj ywm zoo. Tus dawb poob los. Tau los peb khaws tus dawb no koj. Ab tsi nyob hauv? Ab tsi nyob hauv no? Tej lub nyuam no los ntses coob tshaj na. Ub, hnub no tshav ntuj twb tsis kub thiab ne, ua cas muaj ntses tau no ib yawm tiag li. Rau neb yam los ze nram no mas. Ntes soj, ntes, ua, pom li lawv ib tug thiab. Noob, ntes soj noob. Twb tias kom xob hnav kaus poos ne, koj saib taub hau ntses tawm tawm ntawm koj ne. Lub taub hau ntses nti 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 ntawm koj ne. Tsuab kom twb laib ntag. Npaub pem yawm ib tug ntag. Cov nyuam mob ntses me no mas. Ntes rau koj. Coob tshaj plaws na, khiav dub vog hauv no na. Yawm tas mas ntshe yuav laib kheej los, pab mas plaub tsib khij ntawd ntag lauj. Coob tiag tiag, cov nyuam ntses mob ntses me no. Pab ntawd ces lawv sib tw rau lub nyuam qhov kwj deg no na. No mas yawm heev tiag tiag li. Tej txoj tus koob cw, ua, tso mas tso twg na koj mam thaij. Ua, nyuam koob cw me me yom. Tau los. No, tso aib tub yawm soj. Ces aib tub muab lub niag vij tsam no yawm soj. Paub los. Ub, ntau tsis nrho kiag nab yam xwb. Tis maij os, pab xu. Ntsuab kom tas tuaj hauv, ntsuab kom tas nab tsa, nab yam. Npaub nab yam mas pawg. Tshuav no na, tshuav tsis ua koj. Tshuav. Ua, tus no tus pim os. Ua, tus no ces duj pub daim duj lawm na tus no na. Tus no ces nws pes tom tus twg ces tom lawv txhob muab nws ua rau hauv hav dej lawm, muab nws dig tawm los hli ntshe tus pas dig tawm los. Muab sim ua seb nws puas tuag ib yam lawv hais os. Tsis tuag li. Hais tias koj ces thaum ub ces me me ces nws tom kiag neeg. Tsuab los khaws nej cov nyuam ntses li los khaws li, tub yawm los ncho pem no lawv khaws. Yawm lawv nyuam qw ntau tiag li, khaws tiag no tsam nej khaws tsis tas nej cov nyuam ntses lawm. Nyuam ntses mas nti tshua dab tsi no. Ib los nrog lawv khaws li. Tsuab khaws ntawm koj taw koj tub ua los ces nej khaws. Ua, khaws thoom yas los, khaws thoom yas los, khaws thoom yas los. Ces peb mam nqa thoom yas pes tsaug pem tsev. Ua nram qhov nrad thiab tub. Ua qhov nrad kom tau cov no ces hmo no koj txiv los ces peb ua pas, ua tus pas dub los. Pas dub los pas khob. Tsuj khwv, tsuj khwv, tsuj cas poob tau li. Muab txhob tsuj cov no khwv kom tas cov no cov no. Koj twb muab tsuj tas li. Tsuj, ມັນບິນໄປທາງອື່ນແລ້ວ ບອກໄວໆ ມັນບິນໄປແລ້ວ ມັນກະໂດດໄປທາງອື່ນແລ້ວ. Yawm tsis tas npaum li os, ib tug yawm tas los tsuas khiav cuag ntawd os. Tsis muaj pas dub. Kawg tiag, kawg tiag, kawg tiag es kuv pais nqa niam no. Tub nqa los ntsho na no, khiav ne, tub nqa los ntsho. Khaws tso, khaws tso, khaws tso, khaws tso me thiab, khaws tiag mas npaum. Khaws tiag tsis khaws na, khaws tas mam mus piaj kheej nuj na. Yog Mim, Mim ua zoo nkauj tshaj, Mim tsis khaws no na Mim hais. Lawv yog neeg nquag no lawv thiaj khaws khoom, Mim ces Mim tub nkeeg dhau. Ne, tsuag tsuag tus pas khob no ne, pas khob nti nti no. Mim mas xyaum mas xuas no me Mim. Hiab hais xu mas xoo pab na koj ya, peb piaj kheej mas, cab pas xuas no ne. Cab pas luaj pas npaj lais lais. Au me. Ntes npaj lais lais, ho ib kab tus npaj nyai nyai, tus npaj nyai nyai pas, pas xiub tus no, ub, no nws pas xiub pes taib taib tim ncauj. Pas xiub yeej kim tim lawm, fas tim kuv nim no, pas xiub yuav au fas tim ncauj no. Hoim nyai ko, hoim li na, tab sis cas peb tsis noj li mas. Peb tsis khaws peb noj li mas. Lub yam faub ni na. Cov no, cov av noom no tseem nti nti tom no ne. Npog tuaj. Npog tuaj. Nyai xais muab rau saib ho. Nyai xam li. Peb ntau npaum cas. Ib nyuam qab hnab kiag li. Khaws ntses tau ib nyuam qab hnab nkaus li. Yuav tsuag khaws tiag ntxiv rau tag. Zoo nkaus nkaus no tab sis nyuam ntses nti nti lauj. Nyuam ntses nti lauj. Au me, au me tsav mas au me. Wow, tus nyuam ntses no nkaus li tus nyuam cab xwb. Au, tus nkauj loj no thiab. Cab mas npaum dai. Pas dub, pas dub, pas dub ua zoo nws tus kub chob no. Tus muaj khaum na, peb tus muaj khaum na chob tus ntiv tes mob mob lawm. Ub, muaj ib tug dab tsi thiab. Qwj os, qwj loj tshaj tab sis peb tsis noj li lawm, yuav qwj no cas peb tsis noj li. Qwj ces nplog ntias tej ko taw no lawm. Tub ntsaum no tuaj kwv no pais lawm os. Tus ntses dawb. Tsuag tsuag tshab tshab ko. Peb mus ntes laib ntau npaum no na. Tau ib lub nyuam lauj kaub me no ib lauj kaub nkaus na. Ces peb yuav muab ua noj. Ntes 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 puas tas laib li no na. Tsaus ntuj lawm peb mam nqa los tsau na. Ua tsaug rau nej pab saib peb tshooj video no thiab os cov phooj ywg.